Beci korib októr mazé, itará zendilla giyói, héndilla itarár thaim ó korib eri. Mog bagir thaim ó korib, incállah. Allah subhanahu wa taala ARSA r átor mazé taráre dabaibo, Allaye borbad goribo, Allaye hálak goribo. Ere zin perecan ór, hono hálot mazé perecan no óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 16 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yó agilam ói onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijja foóila cúrur mazé hoiyúm de, giyói de hailla 15 taríkor mazé añárár Thaigare ekka dá kilip niyalaiyé. Lamaiyé diriya añárár Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sáb, ARSA r commander chief. Onorá beggúne fúinno de óibo. Toóu aññí híntun dui sair or fañs or aník hotá fúnaiyum. Añárár Abu Ammar sábe kilip lamaiyé de híyanor mazé fura koumoré ki buzáiye, ar añára uddá onoráre ki buzáiye, tará ki goríbo de, yián onoráre buzái diyum. Fore zaiyóre uggúa báiyor ekka dá kilip ó fúnaiyum onoráre aññí. Añárár zennúa furana tonzim, Rohingya Solidarity Organization asé, ibáye kissú añára Rohingyalla yar age hondilla ham goijjíl de yían onorá buzí faribá. Tóile báiyain, aññí Arkanor hóbor fore zaiyóre hoóir, age onorá añárár Abu Ammar sáfor dui sair fañs or aník hotá fúno, kissú pointor hotá onoráttu amól gorá foribó, oñól gorí fúna foribó, buzí faribá. Abu Ammar sábe añára uddá onoráre ki hoiyé de yían. Aññí abar cúru gorír. Mog bagiye government banai faribó de Arkanor mazé, yián honodin no fare, impossible. Bi idnillahi azza wa jalla, Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre hoóidde, hono halotor mazé no fare. Ze tonzim niki duwá loi lorai gorí faijjé, híbattí uggúa Mog bagi hoóde íba zalem ókkol, zalem den de incállah fure de. Zalem ókkol loi lorai goitté hono mosala no. Goijjé duwá loiyóre añára mukabela goijjí de ottór mazé tará añáráre furai no fare. Allar hukum no accíl de ótolla. Ya uggúa óiyore tará añáráre keéngorí furaibó? Te ótolla onoráttú itminan táa foribó. Onorár fuain zin asé, onorár mujahid ókkol zin asé, onorár military, Rohingya military zin ARSA asé, itará baki zetí din asé, incállah Arkanor zominor mazé lorai gorat táibo. Ar beci korib októr mazé, itará zendilla giyói, héndilla itarár thaim ó korib eri. Mog bagir thaim ó korib, incállah. Allah subhanahu wa taala ARSA r átor mazé taráre dabaibo, Allaye borbad goríbo, Allaye hálak goríbo. Ere zin perecan ór, hono halotor mazé perecan no óiba. Añárar muúmikká program óilde ki, har halotor mazé lorai goríyum Mog loiyóre, korib uddí korib októr mazé Allar fozol loi, Allar ehsán loi, Allar kuwot loiyóre, inore incállah beci korib hom októr mazé Allah añára Arkanor zominottú furaiyóre Rohingyar yáni ki asli original koum asé, Arkanor zominor híbare mirasdar banaiyum, híba incállah Arkanor halotor bodoliyóre Rohingya aiyóre aramor sáte nizor decót tái faribó de híndilla goríyum, Allar takotor de, Allar kuwotor de, Allar uore borosa gorí aññí onoráre yián hoóir hotá. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, añárár Abu Ammar sáfor kilip bari gorí ere onoráre fúnai de aññí, kilip 10 minit théla maiyé, onorár bari gorí zennán pointor hotá asé, eçé hotá fúnai de bari de háñsa, kul hal mili hotá híyan. Foóila cúrur mazé hoiyé de, añára Arkanor mazé yar age yó duwá loiyóre duwá añára ducmon accíl de Mog de military dinúwar loi añára lorai goijjí. Añára yá yó lorai gorí zaiyum. Añárattú bólke yala aró cúbida óiye de, uggúa loi lorai gorá foribó de military giyói toó. Yala añárattú lorai gorá foillé uggúa loi gorá foribó de. Añára gorát tákiyum lorai. Mog bagiré añára fúrai félaiyum, incáalla. Am korib thaimor mazé onoráre aññí yóntu dui ek dinor mazé bicí bar hoiyí de óibo. Añárar ARSA r torfóttu VDP lamai aibó, onorá fúniba. Hoite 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 de añárar Thaigare VDP lamai aiccé. Tóile añára onorá zedún social media mazé kissú hoóir, kissú fúnir de báiyain así, murubbi ókkol asó, Onoráttun hotá iín fúniyorí bicí kúci ówa foribóu. Añár nizottún kúci lager maní hondilla kúci lager héen hoilé, aziya forbác gorídde 13 14 bosór ói zargói, 13 bosór ói giyégói. Aijja añáttu eén lager, kessú ankorib hom thaimor bútore incáalla añára nizor decór mazé nize zai faijjum fálla. Acá, bicí acá lager. Kiyá? Iyóntun eke eke tinnán sairgán bídibi añárar Abu Ammar sábe lame lame aiyédde 9 macót, 8 macót, 11 macót, ya 12 macót, barbar barbar bídibi ókkol lamar. Iínor mazé ek ek ekkán ekkán hotá uggúa uggúa tháñçal dóil. Onorá beggún fúinno dóibo, zetará añárar Abu Ammar sáfor hotágun fúinno, fottí ekkán bídibi onorá buzí faribá, tokka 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 aza azir dhak ókkol di di aiyédde. Yala hom thaimor bútore Arkanor mazé zedún bacinda asé, Arkanot tákito Ruáingga baade oinno zati ókkol, Arkanor mazé zendilla orijinal bacinda koum ókkol asé, beggún azazi báfe, cánti báfe zai faribóu. Zendilla Moge militherire cúbida báfe niyala diyé, héndilla ódode añárattú ankorib thaimeri Mogore niyalaité. Añárar thaigare hoiyé dé hotá. Acá gorídde báiyain, onorá añárar Abu Ammar sáfor hotá 10 minit guñça fúinno héen hoilé 2 din fán bát háa no foribóu kúciye. Ó báiyain, Arkanor mazé ítara ende kela hádde noó. Tará yó ham gorér. Ham gorér ó goijjíl ó goríbou yó. Incáalla onorá Allar hañsé hámic kom dua goró. Arkanor mazé hom thaimor bútore incáalla zai faribá. Aññí bicí acá gorí. Tóile mor báiyain, ehón Arkanot solodde hálot mozin zai sailé, Ruáingga zinnín Arkanor bútore asé, iín bicí dukkót. Iínore zulúm gorílor. Mog bagiye garanti diya hoói fare dé, taráttu eddin daa foribóu, taráre cánti báfe Arkanor mazé tákite nodibóu. Tóile tará zettáran cómo far, zendilla niki kurbainna goru zogorór agottún goru eri dilé yó, goru híba sore. Híba hoói fare mogor, híbar kurban gorí félabou dé. Saiyó uramma baniyére dé, sogóttu faní aiyé hañde dé. Toó ker há. Toi Moge yó hoói fare dé, ankorib hom thaimor bútore taráttu daa foribóu, noóle taráttu mora foribóu. Tará militherire niyala dedde noó, tarár moot dhaka nedde. Étalla zinnín Arkanor bútore añárar Ruáingga zati, Islam dórmo mane dé zati así, iínore tará zulúm gorílor. Din bodin juan juan fuain ókkol dóri loi zargói, ARSAr mazé sáñt der hénkoi. Tuáñra añárar ARSA dóri do hénkoi hénkoi, manúic ókkol dóri dóri loi zargói. Ér bútore zinní kessú kessú elómdar ókkol asé, añárar Mondhúr elakar hotá hoói. Ítara dase Mog loi uggúa ehón Ruáinggar farar mazé notáke. Tará Mogor fúañti fúañti Mogor héçe táke, kiyá Ruáinggar héçe táile Ruáingga mari félaibo hénkoi tará Mog loi uggúa giyói, tará Mogor zadda félai mani diya. Tará tháaredde Arkan Moge loi félaiyé, Moge taráre raza banai diyé, baccá banai diyé, tará tabbe gorédde noó. Tóile báiyain, dahá zaibou, incáalla, hom thaimor bútore tabbettú háñi zagói foribóu. Añárar hañsé zedún Ruáinggare zulúm gorédde tabbe ókkol asé, ére tabber bútore dui dhoilla asé, kessú Mog bagi loiyóre uggúa óiyore añárar Ruáinggare modot goijjé dé héndilla tabbe yó asé. Ar kessú Mog loi uggúa óiyore añárar Ruáinggar maa boinaindóre zena goráiye dé uddúa asé. Iín serang añárar hañsé asé, añárar zendún freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, tarár hañsé yó report ókkol endilla diya asé. Tóile ekdin ekzon uddúa basi no faribá. Zennín tabbe gorór, Mondhú Butidhongor mazé hás gorí Diyan Thonor nam beci gorí loi. E Diyan Thonor mazé añárar Ruáinggare beci zulúm gorér tabbe ókkole Mog loi miliyóre. Tuáñrar cómo fúrai giyói. Mogor cómo fúraiyé dé fúraiyé. Zennín añárar Ruáingga dui sair fañs kelas fonná foriyóre 10, 15-r Mog hotá zane dé hétare Mogor fúañti duniyar dóri Ruáinggare zulúm gorór. Tuáñra basi no faribá. Tuáñrar thaimó hañsé foóñiccé goi. Añárar Abu Ammar sábor hotá fúnile buzí faribá. Arkanor hálot hoddúr ói aiccé de yían, hoddúr ói aiyér de yían. Añára cúde social mediar mazé hotá hoór buli muthe ARSAr hotá hoói, ARSA loiyóre añára contact rakíyóre ARSAr babote hotá hoói endilla honó noó. Añára directly telifón gorí endilla decór bútore beci báiyain loi hotá hoói de asé, beci báiyain de añáráre information de, tarár hálot mozin buzáiye de, incáallah hom thaimor bútore ARSA ye dec lobo de, ARSA ye azadi lobo de, 10 bosór, 20 bosór larái gorí noó. Barí gorí hom thaim larái gorí, kúciye kúciye añáráre dahá foribó de. Endilla ham ói aiyér, incáallah. Decór baár kúle ar bútore zedún añár hotá fúnodde añár murubbi ókkol asó, añár bái boin asó, onora dil kúli añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army lla dua goró. Ehóno giyói de hailla foóru aijja Mongdu townor mazé, Mongdu town hé gole town no, Mongdur uttor side or mazé óde óde ARSA loi larái soler. Larái soler, solibó, solat tákibo. Zetákkal foijjonto Mog bagire sári Arkan eri di duñra di no fare. Iín honó tará direct báfan larái gorédde endilla noó, doñk lagadde. Añára así, Arkanor bútore añára así. Tuáñrattú eddin dá foribó héen hoi Mogore hom hom mari dahá de. Añárar Abu Ammar sábe bidibir last or mazé zaiyóre hoiyé, yíantu kessú manúic zennín dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam diyóre Arkanor bútore goille, iínoré de asé Mog bagi dóri felai baade, iín ARSAr manúic buli hoiyóre elan goijjé Mog bagir torfóttun. Toi añárar Abu Ammar sábe yiáno hoói diyé, híin añárar manúic noó, ARSAr manúic, honó bazaola manúic noó, iín tará hókumote kinne de hodún manúic héen hoi sáf hoiyé. Acá gorídde mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora hotá eddúr óile buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, uggúa añárar báiye ekkán añáráre kilip diyé, kilip foóñsai diyé. Kilip fán ekkána gorí social mediar mazé fura koumor hañsé zanai dito hoiyé, yián ekkán furana history dhikká hotá. Ehón soledde hálot mozino e hotágan fúna foribó onorátti, ar e hotá iín zanonnán onoráttun bicí zoruri mone gorí. Aññí yó fúni saiyí, onorá ekkána gorí fúno, aññí ekkána gorí onoráre fúnai, bái bái añáre fúnai dito, e bái híbar kilip noóibo, ze bái bái añáre kilip foóñsai diyé, ibá hoiyé de e hotágun ekkána gorí fura koumoré zanai diyó héen hoiyé, tóile aññí kilip fán cúru gorí, onorá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái? Gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui yó gom así. Toi ekkán hotá hoitó saidde bái, tuáñra de ARSA ókkol, tuáñra decór mazé jihad goillíla de noni, hoine? 94 mazé tuáñra goillíla. Tuáñra goillíyaré, tuáñra uggúa átiyar no fuçáiyaré, tuáñra hodún manúic fáçar fai mari mariyaré, súri mari mari, súri loiyaré zogora di di mari félai de añárar sukor uore. Añár sukor uore 50 zonor uore ARSA fuain zogora diyé. Añár sukor uore. Kella sukor uore hoóidde añáráre kuli loi zaito. Añáráre militariye murar bútore kuli loi zaito. 20 din, 15 din rakí dito. Mane, zun zun zoror mare añáráre, lazulla bonor mare añáráttu gúm dá foijjé, boi tá foijjé. Toi hé thaimor mare tuáñráre gergual gorí gorí aré dóitto de ezzon dórile, ítare cúndor gorí aré, ítare fusár asár gorí aré, honnót táigila, honnót bakkaiyó, ar honnót asé, híte bekkún dahái dito. Dahái di kintu ezzon dóri farile, toi ítare mari félaito. Toi ela utaró loi aré sabut goitto. Hítare loi sabut gorí aré baade honnót accíla, honnót gúm giyíla, honnót hoikká giyíla, bekkún dahái dibo. Baade híyan gergual gorí híyan toi ezzon dóri faille, baade ítare mari félaibo. Toi ene en gorí gorí aré añára sukor uore 20-50 zon manúic mari félaiye. Te tará uggúa maincé uggúa átiyar no fuçaito. Engorí tokolif diyó tuáñra añáráre, tuáñra goliyaré, añáráttu tuáñralla bóli tarár fúañti forbac kára óiye, kuli loi zaite goi, kottu dóri dóri raitte aiyére. Toi tuáñra hé thaimor koumolla tuáñra ham goittó gila hoddé noni. Toi ham goittó gile tuáñra jihad goittó gile tuáñra uggúa háñte no uçér, edún manúic, hoittór ekzon no, hoittór duizon manúic tuáñra mair háiyo. Mane, akérittu ekzon accíl de manúic, íba hoçé accíl de, doóne Mitasfara mare. Doóne Mitasfara mare íba ekkán endilla uggúa bañcduar bútore accíl. Bañcduar bútore íba añçóttu guli hái íba lori no farér. Íbar añçór mare lok foijjé. Toi ín sairó dhákettú militeri gergual gorí aré íba yó militeri áta maigiliyaré elan gorá faitto. Elan gorá faiyaré musolman áta maigiliyaré elan gorá faiyaré manúic folana folana selendar óiye, tui yó tui folana asós, tui yó selendar ó, engori aré taré dóijje. Taré dóri baade taré bañcduar bútottu niyalaiyé. Ettúr óiye, te áñçi no farér. Añçóttu, ítar añçóttu guli foijjé de. Guli fori lok foijjé. Tar lokkín te félai no fare. Toi tuáñra zodi nizor koumolla zodi jihad goittó goilta buli, tuáñra uggúa militeri maijjó de asé, uggúa militeri maijjó de nái. Ín añára sukór óre. Mane, ó báiyain, toi tuáñra yá keéngorí koumolla tuáñra ham goríba de? Hé? Tuáñra keéngorí koume biccác goríbo? Biccác goríbo tuáñrare hone goríbo? Ziín munafek ókkol asé, ziín maa boinain besai asé, ítara biccác goríbo de tuáñre. Tuáñrare aró suri. Añára tuáñrar zindigi mare biccác no goríyum. Zibonot to añára tuáñrare biccác no goríyum, tuáñra koumolla ham goríba de yían. Zedún fuain rifujir kemottu tuáñra dóri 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 Mog bagire di felor, Bormar militeri di felor, besi felor. Mane, to tuáñra hé manúiccún tuáñrattu ARSA re gom no lagile, ARSA re gom no lagile, tuáñra uggúa nizor certificate boniyaré, tuáñra uggúa group boniyaré, tuáñra uggúa ólo na, nizor koumolla tuáñra fight gorí óile. Tuáñra militeri re besor, Mog bagire besor, tuáñra niki nizor koumolla, tuáñra nizor koumore rail loi dódde. Ar nizor koumolla fight goródde tuáñra. Ar hoto háiba koumore besi aré. Koumore besi no háiyo na ar. Tuáñrattú edún mara foribó de noni, mara foribó de ekkán dile mara raikkó na báiyain. Tuáñrar hotá maincé keéngorí biccác goríbo? Uine biccác goríbo. Tuáñrar dol ziín munafek ókkol asé, fíne biccác goríbo de. Tuáñrar hotá honódin gom mini biccác no goríbo. Zindigi mare añára biccác no goríyum tuáñra ARSA r hotá. Tuáñra aijjó keén koumolla ham gorér, ham gorér buli hoó, er fore ki goródde? Ekkán gorí gom ói zagói na báiyain, gom ói zagói na. Toi añárar maa boin hondilla foto foto ói giyé de noni, rasta rasta ói giyé de noni, mura mura ói giyé de noni. Tuáñra enke nizor koumolla endilla fet no goille tuáñrattú keén óibo? Hodin tái faribá, hodin loiyaré hodin zomidari boni faribá, no faribá, ódo rastar bikari bona foribó. Meherbani gorí no goijjó na ar. Kiyá hoduggún manúic mari félaile tuni, militeri diyaré hodún manúic mari félaile. Ziín Mog bagi dóijje manúic ín basibó, basaibó, ekzone no basaibó. Ka meherbani gorí tuáñra, foillar báiyain, tuáñra meherbani gorí tuáñra aijjó dókkana gorí nizor koumor dilor bútore golo gai, tuáñra goródde beci zulum goró tuáñra. Rifujir kemor mare ziín matá ola manúic asé, ínore mari felor. Manúic uggúa ham goitté giyé, hamottú ebar somot manúicoré loi giyaré, murar bútore golaiyaré, gunari lor, baijjor, mari felor, ín ki goródde? Meherbani gorí ar no goijjó na, ekkana gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onora beci beci sóde tarare beca beci cúkuriya gorír. Tóile báiyain, iín hodún furana hotá. ARSA añárar héçe 94 mazé Arkanor mazé larái goittó gilí bóle, ódo, ódo, ítara Bangladecór mazé gela hestan. Añí beci hotá yían báfi. Ítara Bangladecór mazé táki gela Arkan loibolla giya goré, zindigi bosór. Aijjó héndilla Arkanor mazé larái goittó zai, Arkanor mazé tákiyóre larái gorá foribó né, ítara bóle Bangladecór mazé zindigi bosór táki, Bangladecór nationality loi, 94 mazé bóle Arkanor mazé larái goittó gil. Héçe bekkún mara mara ham maijjé, cóhid óiye de bóle, kiyólla cóhid óiye de? Cóhid óiye de larái gorá foribó né? Hó, ítara larái goijjé de, ítara Mogor kuñur maijjé de nái. Ebbe hoitó sádde, mani, tará dilor mazé golo gai, añára no hoi. Tuáñra dilor mazé no goilló. Tuáñra muthé añára Ruáingaré zulum no goijjó, tuáñra Ruáinga no. Tuáñra zene ARSA namor bolod guru uggúa kuñuror fuain ókkol asé, iíne añára Ruáingaré zulum no goillé fúrai giyói. Eddur. Añára no hoiyúm de tuáñra añárar log gó gai. Añára zenin sóhi tonzim asé, Etará loi uggúa hotá yían nohoóir. Tuáñra muthé añára Ruáingaré zulúm nogoijjó. Din bodin, din bodin tuáñra zulúm gorór, manúic ókkol dóri lizor goi, maa bóine 10 ba 11 bosór maiyafuain lizar lizar biyá gorór, hín ki gorór de tuáñra Bangladecór kemor mazé? Tuáñra añár koumolla kessú bála ham nogoillé yó tuáñrare kessú nohoiyúm, kintu burai nogoijjó. Koumor dile bordac nuaiyér de noni. Tuáñra zodi ke Islam dórmo mano yó, eta buli uggúa hotá accíl, tuáñra Islam dórmo mano de no, Islam dórmor mazé hín nái. Baade yó tuáñra zodi ke Ruáinga óita buli, ítara Ruáinga kafer, Ruáinga kafer óito buli uggúa, hé uggúa Ruáinga de zela gorér Ruáinga óita, tuáñra Ruáinga no. Tuáñra Arkan decór nationality ola manúic. Tuáñra kiyólla ar decór manúic ókkol zulúm gorór? Meherbani gorí zulúm gorá bon goillór, tuáñra tuáñra log gowa no foribó. Acá gorí de tuáñra buzí faijjó, añár murobbi ókkol onorá buzí faijjó buli acá gorír. Hás gorí añár video gán eddúror mazé fúrai dilam. Mor báiyain ar mor murobbi ókkol, zetará mor video gán soó ar fúno onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.